sa chi's po far d'ün sach da merda forza electrica e lura chargiar per exaimpel al natel. Ma co cha quai funcziuna, ingüna idea. Al prüm bütta uossa quist qua e gnai giò da qua. E lura vegn a verer sco cha quai funcziuna. El es savair ün pa pü precis che viadi cha'l sach da merda fa. Perquai suna quia a Vaz Sot, ingio chi vegn ars rument ed as-cha accumpagnar a signur Ernst Bigler. Qua suotvart es uossa X inclur nos sach da merda. Quista zanga piglia ils gronds tocs ed ils bütta tras la manizzadra, quella chi fa our da tot mille tocs. E pitschens tocs van lura meglder per arder. Ma el es savair amo ün pa pü precis, perquai nu restana be qua davovart, dimpersè noi ain aint. E per ans proteger stan a metter sü üna mascra. Oz eschna pronts per ir aint la merda. Ui, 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 ui. Impossibel, è sta di ora qui. Ils mille tocs da rument vegnan uossa ars aint in üna clepper pigna. Qui s'esa fingià ün pa pü chodin e quai chi non gnina adüna pü dastrusch al fö. Oh oh! Eh, non sa già capito, ma el driva sulla porta. Oh, che chalur! Cun quist fö nu vegna be ars il rument, dimpersè eir s-chodà aua. Our dad aua chi vegn s-chodada daja vapur, sumgliaint sco pro üna padella a vapur. Quella vapur es aint quia e fa ir la turbina pro'l generatur. E pro'l generatur daja energia, dimena nossa forza electrica. Uossa saja co chi funcziuna da far our dad ün sach da merda energia cha poss chargiar meis natel.